Ich kann es kaum glauben, dass ich dich wirklich sehe, Nevin. Mein Herz bebt, mein Körper zittert, all die Jahre, über 40 Jahre, mein Kind. Oh, mein geliebtes Mädchen, meine süße Nevin. Wo warst du? Wie konntest du so lange fort sein? Und wie konnte ich nur all die Zeit ohne dich existieren? Meine Seele hat geschrien nach dir, jede Sekunde, jeder Atemzug. Du kannst dir nicht vorstellen, wie oft ich an dich gedacht habe. Dein Gesicht, das kleine Lächeln, das du als Kind hattest. Ich habe es in meinem Kopf behalten, immer und immer wieder, damit es nicht verblasst. Aber, oh, mein Herz blutete. Nevin, ich habe Nächte durchgeweint, meine Kissen waren nass, der Himmel war dunkel, und die Sterne haben mich nur an dich erinnert. Ich habe oft dein altes Zimmer betreten, nur um deine Anwesenheit zu spüren. Ich habe deine Sachen gehütet, wie heilige Schätze. Dein Kleid, der Geruch, dein Geruch, den ich so lange festhalten wollte, bis er mit der Zeit verschwamm. Und dennoch jede Falte in meinem Gesicht, jedes graue Haar auf meinem Kopf trägt deinen Namen. Sie sind Zeugen, wie tief die Liebe einer Mutter gehen kann, wenn sie ihr Kind vermisst. Aber jetzt bist du hier. Hier. Ich möchte dich umarmen, dich nie wieder loslassen. Oh, mein Herz platzt beinahe vor Freude und Schmerz. Nevin, weißt du, wie viele Jahre ich am Fenster saß und nach dir Ausschau gehalten habe? Wie oft ich mit dem Wind gesprochen habe, um ihm meine Worte der Liebe mitzugeben, in der Hoffnung, er würde sie zu dir tragen? Ich bin nicht die gleiche Frau, die ich damals war, als du weggingst. Das Leben hat mich gezeichnet, geformt, doch die Liebe zu dir, mein Kind, war immer mein Anker. Egal, wie schwer es war, wie tief die Dunkelheit schien, der Gedanke an dich, die Hoffnung auf ein Wiedersehen, hielt mich am Leben. Und jetzt bist du hier, Fleisch und Blut, vor meinen Augen. Bitte, lass mich dich anschauen, lass mich jedes Detail deines Gesichts in mich aufnehmen. Deine Augen, sie sind wie 2 Sterne, heller als alles, was ich je gesehen habe. Deine Hände, sie sind dieselben, die ich einst hielt, die ich unendlich oft geküsst habe. Oh, Nevin, was habe ich getan, um dieses Wunder zu verdienen, dich wieder in meine Arme schließen zu dürfen? Ich liebe dich, Nevin. Ich habe dich immer geliebt. Und ich werde dich immer lieben, bis zu meinem letzten Atemzug. Und darüber hinaus. Du bist mein Licht, mein Leben, mein Alles. Du bist endlich zu Hause, und ich lasse dich nie wieder gehen. Nie wieder, mein Herz schwillt an, während ich spreche. Die Worte fließen aus mir, als hätten sie all die Jahre darauf gewartet, ausgesprochen zu werden. Jeder Moment, den ich in dieser Welt ohne dich verbracht habe, fühlte sich wie eine Ewigkeit an. Die Welt war grau, leer und stumm wie ein Buch ohne Worte, wie ein Lied ohne Melodie. Und jetzt, wo ich dich hier sehe, ist es, als ob das Leben plötzlich wieder Farbe findet. Die grauen Haare auf meinem Kopf, die jedes Jahr deines Fehlens zählen, sie schmerzen nicht mehr. Sie erzählen jetzt eine Geschichte von Liebe, von einer Mutter, die niemals aufgegeben hat, die immer geglaubt hat, dass sie ihr Kind wieder in die Arme schließen wird. Nevin, weißt du, wie oft ich mir vorgestellt habe, wie du aussiehst, wie du sprichst, wie dein Leben gewesen sein könnte? Ich habe Briefe an dich geschrieben, die niemals abgeschickt wurden, Seiten über Seiten voller Worte, voller Sehnsucht. Ich habe mir vorgestellt, wie ich sie dir vorlese, wie ich dein Gesicht dabei sehe, wie du lächelst. Jedes kleine Detail deiner Kindheit ist tief in meinem Herzen eingraviert. Weißt du noch, wie du als kleines Mädchen deinen roten Schal geliebt hast? Ich habe ihn aufbewahrt. Er liegt immer noch in meiner Kommode, ein kleines Stückchen von dir, das mich durch die dunkelsten Stunden getragen hat. Und jetzt, da du hier bist, möchte ich ihn dir geben, damit du weißt, dass ich dich nie vergessen habe, nicht für einen Moment. Oh, meine liebe Nevin, ich könnte Tage und Nächte so weitersprechen. Es gibt so viel zu sagen, so viele Tränen, die ich weggeschluckt habe, so viele Worte der Liebe, die ich jetzt endlich aussprechen kann. Aber nichts ist größer als der Moment, dich wieder bei mir zu haben. Meine Welt ist endlich wieder vollständig, weil du da bist, mein Kind, mein Licht, mein Leben. Ich werde dich nie wieder loslassen. Nie. Nevin, meine geliebte Tochter, es scheint, als könnte ich niemals genug sagen, niemals genug Worte finden, um die unermessliche Tiefe meiner Gefühle auszudrücken. Aber wie könnte ich je aufhören, dir von meinem Herzen zu erzählen? Es fühlt sich an, als würde sich jede Faser meines Wesens darum bemühen, dir zu zeigen, wie viel du mir bedeutest. Weißt du, Nevin, während all der Jahre habe ich mir oft vorgestellt, wie es sein würde, dich wiederzusehen. Aber die Realität ist tausendfach überwältigender, schöner und schmerzhafter zugleich,
als ich es je erträumen konnte. Ich schaue dich an und sehe nicht nur die Frau, die du geworden bist, ich sehe auch das Kind, das du einst warst. Ich sehe dich als kleines Mädchen, das mit strahlenden Augen die Welt entdeckt hat. Ich sehe dich vor mir, wie du damals an meiner Seite warst, deine kleine Hand in meiner. Ich habe mich gefragt, ob du jemals an mich gedacht hast, ob du jemals gespürt hast, wie sehr ich dich vermisst habe. Es war, als ob jede Entscheidung, die ich traf, jede Handlung, die ich vollzog, von der Liebe zu dir geprägt war. Als ob ich jeden Schritt in dieser Welt für dich gemacht habe, in der Hoffnung, dass eines Tages unsere Wege wieder zusammenführen würden. Und jetzt bist du hier, Nevin, und ich kann es kaum fassen. Wenn ich die Zeit zurückdrehen könnte, würde ich jede einzelne Minute nutzen, um dich zu lieben, dich zu halten, dir Geschichten zu erzählen, dich zu schützen vor allem, was dir schaden könnte. Aber die Vergangenheit ist vorbei, und doch, sie lebt in uns, in den Erinnerungen, die wir teilen oder die ich bewahre, bis du sie wieder mit mir teilen kannst. Ich möchte die Welt umarmen und dir danken, dass sie dich zu mir zurückgebracht hat. Aber gleichzeitig möchte ich die Welt dafür tadeln, dass sie uns so lange voneinander getrennt hat. Es fühlt sich an, als hätte ich einen Teil meiner Seele verloren. Und jetzt, da du wieder bei mir bist, ist dieses verlorene Stück zurückgekehrt. Du machst mich wieder ganz. Bitte, Nevin, lass mich dich weiterhin anschauen, lass mich dein Gesicht sehen, dein Lächeln, es ist wie ein Geschenk des Himmels. Meine Tochter, mein Stern, mein Wunder. Ich liebe dich mehr, als Worte je ausdrücken könnten. Du bist das größte Geschenk meines Lebens und ich werde dich nie wieder loslassen. Nie wieder. I can hardly believe that I am really seeing you, Nevin. My heart trembles, my body shakes. All these years, more than 40 years, my child. Oh, my beloved girl, my sweet Nevin. Where were you? How could you be away for so long? And how did I manage to exist all this time without you? My soul has screamed for you. Every second, every breath. You cannot imagine how often I have thought of you. Your face, the little smile you had as a child. I kept it in my mind over and over again so that it wouldn't fade. But oh, my heart bled. Nevin, I cried through countless nights, my pillows were soaked. The sky was dark, and the stars only reminded me of you. I often entered your old room just to feel your presence. I kept your belongings as sacred treasures. Your dress, your scent, which I tried so hard to hold on to until it faded with time. And yet, every wrinkle on my face, every gray hair on my head carries your name. They are witnesses to how deep a mother's love can go when she misses her child. But now you are here. Here, I want to embrace you, never let you go again. Oh, my heart nearly bursts with joy and pain. Nevin, do you know how many years I sat by the window, watching for you? How often I spoke to the wind, entrusting it with my words of love in the hope that it would carry them to you. I am not the same woman I was back then when you left. Life has marked and shaped me, but my love for you, my child, was always my anchor. No matter how difficult it was, how deep the darkness seemed, the thought of you, the hope for a reunion, kept me alive. And now you are here, flesh and blood, before my eyes. Please let me look at you. Let me take in every detail of your face. Your eyes, they are like two stars, brighter than anything I have ever seen. Your hands, they are the same ones I once held, the ones I kissed countless times. Oh, Nevin, what have I done to deserve this miracle, to be able to hold you in my arms again? I love you, Nevin. I have always loved you, and I will always love you, until my last breath and beyond. You are my light, my life, my everything. You are finally home, and I will never let you go again. Never again. Oh, Nevin, my heart swells as I speak. The words flow from me as if they have been waiting all these years to be spoken. Every moment I spent in this world without you felt like an eternity. The world was gray, empty, and silent, like a book without words, like a song without melody. And now, seeing you here, it feels as if life has suddenly regained its colors. The gray hairs on my head, which count every year of your absence, they no longer ache. They now tell a story of love, of a mother who never gave up, who always believed that she would one day hold her child in her arms again. Nevin,
Do you know how many times I imagined what you might look like, how you might speak, what your life might have been like? I wrote letters to you that were never sent, pages upon pages filled with words, filled with longing. I imagined reading them to you, seeing your face as I did, watching you smile. Every little detail of your childhood is deeply engraved in my heart. Do you remember how, as a little girl, you loved your red scarf? I kept it. It still lies in my drawer, a small piece of you that carried me through the darkest hours. And now that you are here, I want to give it back to you so that you know I never forgot you, not for a single moment. Oh, my dear Nevin, I could talk for days and nights like this. There is so much to say, so many tears I swallowed, so many words of love that I can finally speak now. But nothing is greater than this moment of having you back with me. My world is finally whole again because you are here, my child, my light, my life. I will never let you go again. Never. Oh, Nevin, my beloved daughter. It feels as though I can never say enough, never find enough words to express the immeasurable depth of my feelings. But how could I ever stop sharing my heart with you? It feels as if every fiber of my being is striving to show you how much you mean to me. You know, Nevin, throughout all these years, I have often imagined what it would be like to see you again. But the reality is 1,000 times more overwhelming, more beautiful, and more painful all at once than I could have ever dreamed. When I look at you, I don't just see the woman you have become, I also see the child you once were. I see you as the little girl who discovered the world with shining eyes. I see you before me, as you were back then by my side, your tiny hand in mine. I've wondered if you ever thought of me, if you ever felt how much I missed you. It was as though every decision I made, every action I took, was shaped by my love for you. As if every step I took in this world was for you, in the hope that one day our paths would cross again. And now you are here, Nevin, and I can hardly believe it. If I could turn back time, I would use every single minute to love you, to hold you, to tell you stories, to protect you from everything that could harm you. But the past is gone, and yet it lives within us in the memories we share, or that I keep, until you can share them with me again. I want to embrace the world and thank it for bringing you back to me. But at the same time, I want to reproach the world for keeping us apart for so long. It feels as though I lost a part of my soul, and now, with you back by my side, that lost piece is returned. You make me whole again. Please, Nevin, let me keep looking at you. Let me see your face, your smile. It's like a gift from heaven. My daughter, my star, my miracle. I love you more than words could ever express. You are the greatest gift of my life, and I will never let you go again. Never again. Ben seni gerçekten gördüğüme inanamıyorum. Nevin. Kalbim titriyor, bedenim ürperiyor tüm bu yıllar 40 yılı aşkın süredir. Yavrum. Ah, sevgili kızım, tatlı Nevin'im. Nerelerdeydin? Nasıl bu kadar uzun süre uzak kalabildin? Ve ben, nasıl sensiz var olabildim bunca zaman? Ruhum sana hasret çığlıkları attı. Her saniye, her nefes alışımda. Kaç kere seni düşündüğümü hayal bile edemezsin. Yüzün, çocukken sahip olduğun o küçük tebessüm. Onu zihnimde tutmaya çalıştım, tekrar tekrar silinip gitmesin diye. Ama ah, kalbim kanadı. Nevin, geceler boyunca ağladım, yastıklarım sırılsıklam oldu, gökyüzü karardı ve yıldızlar bana sadece seni hatırlattı. Eski odana sık sık girdim, sadece varlığını hissetmek için. Eşyalarını kutsal birer hazine gibi sakladım. Elbisen, kokun, o kokunu zamanla silinip gitmesin diye tutmaya çalıştım. Ama yine de yüzümdeki her kırışıklık, saçlarımdaki her beyaz tel senin adını taşıyor. Bunlar, bir annenin kayıp çocuğuna duyduğu sevginin ne kadar derin olabileceğinin tanıkları. Ama şimdi buradasın. Burada. Sana sarılmak, seni asla bırakmamak istiyorum. Ah, kalbim sevinç ve acıdan neredeyse patlıyor. Nevin, biliyor musun, seni beklemek için pencere önünde kaç yıl oturdum? Kaç kere rüzgarla konuşup, sevgi dolu sözlerimi sana taşıması için ona emanet ettim? Ben, senin gittiğin zamanlardaki kadın değilim. Hayat beni yaraladı, şekillendirdi ama sana olan sevgim, yavrum, her zaman benim demirim oldu. Ne kadar zor olursa olsun, karanlık ne kadar derin görünürse görünsün seni düşünmek, yeniden kavuşma umudu beni hayatta tuttu. Ve şimdi buradasın, karşımda, etten kemikten.
Lütfen, sana bakmama izin ver, yüzünün her detayını içime çekeyim. Gözlerin, 2 yıldız gibi, gördüğüm her şeyden daha parlak. Ellerini, bir zamanlar tuttuğum, sonsuz kez öptüğüm ellerini. Ah, Nevin, bu mucizeyi hak etmek için ne yaptım? Seni tekrar kollarıma almak için. Seni seviyorum, Nevin. Hep sevdim. Ve seni her zaman seveceğim, son nefesime kadar, hatta ötesinde bile. Sen benim ışığımsın, hayatımsın, her şeyimsin. Nihayet evindesin ve seni bir daha asla bırakmayacağım. Asla. Ah Nevin, konuşurken kalbim kabarıyor. Kelimeler, sanki yıllardır söylenmeyi bekliyormuş gibi içimden akıyor. Bu dünyada sensiz geçirdiğim her an bir sonsuzluk gibiydi. Dünya gri, boş ve sessizdi, kelimesiz bir kitap gibi, melodisiz bir şarkı gibi. Ve şimdi seni burada gördüğümde, hayat sanki aniden tekrar renklere bürünüyor. Başımda, yokluğunun her yılını sayan bu beyaz saçlar artık acıtmıyorlar. Şimdi bir sevgi hikayesini anlatıyorlar, çocuğunu tekrar kollarına alacağına daima inanan bir annenin hikayesini. Nevin, seni nasıl göründüğünü, nasıl konuştuğunu, hayatının nasıl olmuş olabileceğini kaç kere hayal ettiğimi biliyor musun? Hiç gönderilmeyen mektuplar yazdım sana, sayfalar dolusu kelime, özlemle dolu sayfalar. Onları sana okuduğumu hayal ettim, yüzüne baktığımı, gülümsediğini gördüğümü. Çocukluğunun her küçük detayı kalbime derinlemesine kazındı. Küçük bir kızken kırmızı atkını ne kadar sevdiğini hatırlıyor musun? Onu sakladım. Hala komodinin içinde duruyor, seni bana en karanlık saatlerde taşıyan küçük bir parçan. Ve şimdi, burada olduğun için, onu sana vermek istiyorum, seni asla unutmadığımı bilmen için, bir an bile. Ah, sevgili Nevin, günlerce ve gecelerce böyle konuşabilirim. Söylenecek çok şey, yutkunulan çok gözyaşı, nihayet dile getirebildiğim çok sevgi sözcüğü var. Ama hiçbir şey, seni tekrar yanımda görmekten daha büyük değil. Dünyam nihayet tekrar tamamlandı. Çünkü sen buradasın çocuğum, ışığım, hayatım. Seni bir daha asla bırakmayacağım. Asla. Ah, Nevin, sevgili kızım, sanki asla yeterince söyleyemeyecekmişim gibi, duygularımın derinliğini anlatmaya asla yeterli kelime bulamayacakmışım gibi hissediyorum. Ama sana kalbimden bahsetmeyi nasıl bırakabilirim ki? Varlığımın her zerresi, sana ne kadar değerli olduğunu göstermeye çalışıyor gibi hissediyor. Biliyor musun, Nevin, tüm bu yıllar boyunca seni yeniden görmenin nasıl bir şey olacağını sık sık hayal ettim. Ama gerçeklik hayal edebileceğimden 1000 kat daha bunaltıcı, daha güzel ve aynı zamanda daha acı verici. Sana baktığımda sadece olduğun kadını değil, bir zamanlar olduğun çocuğu da görüyorum. Gözlerinde parlayan bir ışıkla dünyayı keşfeden o küçük kızı görüyorum. Yanımda olduğun zamanları, küçük elini elimde tuttuğum günleri görüyorum. Acaba beni hiç düşündün mü, beni ne kadar özlediğimi hissedebildin mi diye çok düşündüm. Aldığım her karar, yaptığım her hareket sanki sana olan sevgimle şekillendi. Bu dünyada attığım her adım, yollarımızın bir gün yeniden kesişeceği umuduyla atılmış gibiydi. Ve şimdi buradasın, Nevin, ve buna inanmakta zorlanıyorum. Zamanı geri alabilsem, her bir dakikayı seni sevmek, seni kucaklamak, sana hikayeler anlatmak, seni incitebilecek her şeyden korumak için kullanırdım. Ama geçmiş geçti ve yine de o bizimle yaşıyor, paylaştığımız ya da benim sakladığım ve senin yeniden benimle paylaşmanı beklediğim anılarda. Seni bana geri getirdiği için dünyayı kucaklamak ve ona teşekkür etmek istiyorum. Ama aynı zamanda bizi bu kadar uzun süre birbirimizden ayırdığı için dünyayı suçlamak istiyorum. Sanki ruhumun bir parçasını kaybetmişim gibi hissettim. Ve şimdi sen tekrar benimlesin, bu kayıp parça geri döndü. Beni yeniden bütün yapıyorsun. Lütfen, Nevin, sana bakmaya devam etmeme izin ver, yüzünü, gülüşünü görmeme izin ver, bu, gökyüzünden bir hediye gibi. Kızım, yıldızım, mucizem. Seni kelimelerin asla ifade edemeyeceği kadar çok seviyorum. Sen benim hayatımın en büyük hediyesisin ve seni bir daha asla bırakmayacağım. Asla.
Mutter, ich habe dich so sehr vermisst. Mother, I have missed you so much. Anneciğim, seni çok özledim.